Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli. Jú, mikið rétt sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Já, nú hefst handboltaþáttur hérna til klukkan 11 í kvöld og já, það náttúrulega stutt í að tímabili hefjist. Það meistari meistaranna framundan og gott betur við það. Og já, það bara komið strax að fyrsta viðmælanda kvöldsins. Við erum með fullt af þjálfurum á línunni og leikmönnum ekki sagt. Lúther Gesson, byrjað þú kannski að tala? Lúther? Já, ég kominn. Já, þá heyri ég þér og Stefán. Já, sæll og blessaður. Þjálfari Selfoss og Þorsteinn Haukur. Já, hér er ég. Þannig að það bara ágætt að byrja þetta snöggvast og línuna kominn hann Gunnar Magnússon, þjálfari Íslandsmeistara Hauka. Góttu blessa og sæll, Gunnar. Sælifélagar, sælifélagar. Nú allt að gerast, Gunnar mættur á línuna. Íslandsmeistari sjálfur. Já, góða kvöldið. Góða kvöldið. Öllu eilegt að mætt bara að það Já, það er öllu til tjálta. Já, það gott. Stutt í mót, þú ert, já, já. Þú ert að byrja svona þína fyrsta alvöru leik eiginlega bara annað kvöld, mistur og mistur hana. Já, þú er hérna svona æfingatörnin, hvað sé, undirbúinst tímbili formulega loki hjá okkur og hérna fyrsti, hvað sé, alvöru leikurnir á morgun og svona stutt stóra okkur milli okkur, við erum að hérna svo fyrir út á miðvikudaginn og nú er Evrópukeppnin í Grikklandi, tveir leikir helgina, þannig að það svona Já, bara, við byrjar með fjör í okkur og mikið að gera, þannig að bara gamla því. Þú ert búin að vera, eða haukarnir eru búin að vera að spila gríðarlega mikið undanförnu, hafnafjörðamótið, ragnarsmótið, leikur á morgun, undirbúningur og æfingar fyrir hérna þennan Evrópuleik. Hvernig er, já, allir bara heilir og allir slopið? Já, allir bara nokkuð heilir. Heimir fekk svona smá högg hérna á ragnarsmótinu. Ekki það alvarlegt, en hann hérna kannski frá einhverja daga, en ég vonast til að hann veri með um helgin, en annars eru bara allir heilir og bara í toppstandi og næfa vel og svona verið nokkuð bránað með undirbúinstipil hinga til. En Gunni, þessi greikir þú vorst að mæta í Evrópukeppni, hvernig eru svona meturðu möguleikana þar? Ég met möguleikana góða og hérna hins vegar kannski gerir ég verkefni að hans verið krefjandi að spila báleikin úti. Mm-hmm. Þeir eru allan svona miðað við þess að hvernig þeir eru að stansi að örbyggirna, þeir eru tölvöld betra heimavelli og hérna og alltaf svona erfitt að bera sér saman á svona milli deildar sem að þekki ekki nógu mikið en ég búin að hérna tölvöld mikið að leikja frá þessu liðum frá því fyrra og einhverja breytingar á liðinu en svona miðað sem að ég sé þá bara á ég vona á þetta verði krefjandi og skemmt verkefni okkur og eitthvað sem við teljum okkur að góða mjögulega að klára þá við spilum báleikin úti. Ja. Hver er búinn að standa sig best í saltfisksölu fyrir í fjáröflun fyrir Evrópukeppnina? Ég held að ég sé langa eftir hana. Nei, ég veistu hvað, ég veit ekki, þetta er alltaf bara kostnaður sem fylgir svo og menn leggjast á eitt, ég hefði nú kannski vilja að þið hérna myndi að kaupa með saltfisk þegar auglýsa, aldrei poppið upp á mér og bjóðst til að kaupa. Ég hef aldrei séu auðlýsingur frá þér. þetta ykkur kostnað sem fylgir þessu en enga síður þá er hérna þá kæra menn það með kröðu geði og við fáum líka góða aðstof frá stjórninu sem að hjálpa okkur með þetta líka og bara allt félagi leggst bara á eitt og ég veit ekki hversu marga þau Evrópuleiki haukarnir hafa að spila. Ég held sem komnir allan hátt í 100 eða ekki yfir 100 sem að þeir hafa að spila og þetta er bara svona hluta af pakkanu höfum að taka átt í Evrópukeppni og hefur skilað sér síðust ár. Aðeins að liðinu sem þú ert með, það var náttúrulega að talað það í fyrra að hérna hversu gríðilega sterkt lið Hauka væri á síðustu leiktíð. Það er ekkit minna sterkt núna. Flestir tala það að þetta sé sterkara lið. Þú ert búin að fá til liðsins sem eru komnir Þórður Rafn, Andri Heimir, Daniel Þór frá Val. Og svo ertu að fá núna síðast Guðmund Árna Ólafsson, landslíksmann frá Mostæ. Já. Hvernig er þetta hægt bara? Ég er ánægður með hópinn sem ég með og svona við vistun hafa nokkri sem að Matti hætti loksins á hvað ég að leifa að hætta allan í bíli. Þó að hann sé að koma nú með okkur sem gríklast, þá verður nú bara farastur allavega. En hérna, svo var Þröstur sem að hérna var hætta líka og svo lánuðu við Grétar og Leo, mm-hmm. Lánuðu þá. Þannig að við svona erum búin að vera, þetta tölvar eitthvað sem meiri breytinga núna alltaf heldinni fyrir það, en enga síður er svona mjög ánægð með þá leikmenn sem höfum fengið inn og svo þurftum þetta líka að fylla skarfið sem að Tjörfi skilja eftir sig því að hann þarf að
bara fá sinn tíma til að jafna sig þetta hérna ekkert þetta reikna með honum strax hann við ákveðum að hérna að þá bæta þá við einum auka manni fyrir hann mm-hmm. ég bara hérna ánægð með hópinn og ánægð með þá leikmenn sem að við fengum og gaman að fá Danni kemur heim í Hauka Guðmundur Árni sem að kemur þannig aftur í Hauka var þar og hérna og gaman að því og hérna ég bara með gott lið og svona kannski já sammáli ég með svona meiri breytt enn í fyrra mm-hmm. myndi segja það lítur að vera bara Já, eða að vera að tala hægt að tala kröfu og það sem allir að tala að það hljóti að vera kröfur og kröfur þú lítur alltaf bæta við titlum Já, sem við sjálfsögum öllu að berðum alltaf titli eins og alltaf eins og við fyrra og það sama hvernig lítið í raunum við hefur verið með það alltaf verið sama markmið og sama krafa og í fyrra til dæmis þá voru nánast enga breytingar þá mistum við hérna Árnastein með við leiða undan út til Danmörkur og raunum við kom engin í staðinn og hérna ekki finna hákunarnum áramótin en núna svona eru þá aðeins meiri breytingar í áramótinu fyrir og ná sama skapið þá þessi þurft líka þá aðeins lengri tíma núna í undirbúningstímabilinu að koma svona nýju leikmannum inn í okkar hvað þú segja konsept og hérna en enga síður held ég að þegar þeir eru komnir inn í þetta þá held ég við síðum bara ef einhver bara með hérna, meiri breytt og svona sterkari hópinni í fyrra Flestir sammála og þú ert sammála mér því að þú ætlar að fara keppa því að ætlar að halda þessum titli. Það er svolsum. Hver verður þinn erfiðasti mótari til þess að, já, hvaða lið sér þið sem þinn svona erfiðasti anstæðing, ég veitur? Ég ætla klárt að IBVF er alltaf búin að styrka sér hérna, mjög vel fyrir tímbil og eru komin með mjög skemmtist lið og frábært lið og þeir verða hann að alltaf berjast alla titla líka. Afturhelding svona þegar allir eru komnir í allir eru heilir á þeim og þeir með hérna fullt lið þá þeir náttúrulega með frábært lið líka frábæran hóp og þeir verða hérna í baróttunni alveg klárlega en hérna svo ég svona tel svona fyrir þessi þrjú lið svona munu berjast á toppnum og svo á okkar eitt lið eftir að blanda sinni þetta maður valur náttúrulega alltaf spurningamerki mikið breytingar þar Svo minna liðin svo FH hefur að leika vel núna í undirbúninum og komnum með hérna góða leikmenn búin að styrkja sig líka frá því fyrra og það svona á einhver eitlið hérna eftir að koma óvart og blanda sér í þessa baráttu og þetta verður ykkur fjórulega barátt að segja ég svona þeirra líður á móti selfisingar sem steppir hérna en nýlæðinni þeir eru hérna líka sprækir og skemmtilegur og þeir verða erfir í vetur mm-hmm. sá gróttuna í fyrra þeir komu stimplu Selfisingarna getur gert það líka. Akur eru konni með útlendinga og konni með fínan hóp. Þannig að þetta kannski erfitt að segja, en ég held að það verði þessi þrjúlið þarna sem munur berast þetta og svo kemur eitthvað þarna lýsum blandið því þetta óvænt. Þú nefnir gróttu þjálfarar og forraða með liðana spáðu gróttu falli á árlegum fundi í HSI. Spáðu þú gróttu falli í fyrra? Veistu hvað, ég bara... Manna ekki, ég ekki, ég bætti að ég segi nei og þið getur eitthvað gáfuleg ég bara, veistu hvað ég hef ekki hugmynd hvernig ég spóði fyrir það, bara manna enga veit En hvernig, núna náttúrulega talar svona liðin sem komum til með að veita er samkeppni á Íslandsmótinu í vetur, þú varst náttúrulega Íslandsmeistari búin að styrkja hópin á einhvern halla að segja að Haukar séu samt sigur stranglegasta liði í vetur ertu sammálað þeirri fullyrðingu Ég held að séum allan að séu stanglegir, við erum með sterkt lið og verðum að berast á topnum. Minna IBVF er náttúrulega komið með frábært byrjunarlið, skilur það er alltaf bara, það verður bara að segja stöðu, er að þeirra svona fyrstu tíu ellefu og útrúlega sterkir. Og svo er náttúrulega bara spurning hvernig meiðslinn fara á allt annað en ég saman því að við erum hérna með sterkt lið og ég ætla mig að berast á tónum og þangar stefnum við en hvort að við séum með besta hópina hvað, allt er þetta að segja en við allan erum hérna með feikilega sterkt lið Það alltaf að tala svolítið einhverja svona grílur, deildameistarar verðaldri íslensmeistarar svo framvegis þegar náðu nú að rjúfa það en Það er langt síðan, lið hefur, ég ekki alveg með fyrir frammi hvað er langt síðan, en það er svolítið síðan, lið hefur náða að verja Íslandsmeistaratitil, þá voru þið líklega segna sem gerði það. Já, við gerðum það bara í fyrra, það núna, þannig að Haukarnir er búin að vinna þetta núna tvö ári röð.
Þannig að við brutum þá grílu líka og hérna unnum tvö ári röð og örum deildamestrar og unnum titilinn og já og mistum lykilmann og augur stund og klárum það samt. Þannig ég var náttúrulega bara ótrúlega hérna, stoltur yfir því að klára þetta í vor og það var hérna virkilega gaman og núna að fara þá inn í þetta tímabil að reyna hérna, að vinna dolluna þriðja ári röð og auðvitað setna því. Svona rétt að lokum, Gunni, þú talar að hefur alltaf tala, verið talsmað þess að við erum að fá atvinnumenn heim mm. Til að styrkja, styrkja deildina. Núna eru komnir níu atvinnumenn heim sem að ja, skiptast í ef mér telst, rétt til sex lið. Já. Miklu sterkari deildin í fyrra eða? Já, ég held að þeir munu klárlega styrkja deildina. Og hérna, hvað ertu með tölfræði, hversu margir fór út á móti? Nei, þeir eru náttúrulega að vísu nokkrir, það eru Norðan frændunir, Arnar Freyr frá fram og náttúrulega þrýr frá val. Takki, Þorgrunnur Smári frá fram. Þorgrunnur Smári náttúrulega. Já. En þessi menn sem eru að koma heim, gríðilega sterkir menn, bara þessi tveið sem að þú færð. Já, já, þetta er... bara kvalreki fyrir deildina að fá alla þessa leikmenn sem að hérna ég kom með já Guðmund Árna kominn hann heim og Tóttir hann kominn aftur heim frá Noregi þannig að og svo eins og fá Robert Aron Hoster fá Sigurberg Sveinsson þetta er náttla frábært fyrir þessa deild að fá sem menn heim og opnist þetta hann orðinn heill það var mikil styrking fyrir deildina þannig að er engin spurning að hérna Ég held að deildin verið sterkari ár enn í fyrra og svona kannski, já, og svona vonandi þéttari, Stjarnan og Selfoss að koma upp og bæði liðin hafa styrkt sig og hérna, munu held ég, bæði, hérna, já, geta koma óvart eða kannski ekki óvart en alltaf blanda sig með í einhverja baráttu vettur og bæði liðin verða mjög erfið að keppa við, þannig að svona fyrirfram fram með einhverjum sem búin að vissa svolítið mikið og hérna, ekki fengi svakalega mikið í staðinn en enga síður þá held ég að deildin verði svona hvað sé, þéttar og jafnari í fyrra, við hérna hafa annars töluvert að segja okkur töluvert að stórum sigurum í fyrra í raun og veru, þegar maður skoðar hérna, skoðar þetta en í ár held ég þetta verði svona bara erfnar og jafnar og kannski svona já, þéttar og þá við spáu hérna einhverjum 3-4 liðum sem kannski muni slípa sig aðeins frá og held ég samt að áður að deildin verði í heildina jafnari og ég held að það sé líka stór ástæð fyrir því að það er svo margir komnir heim og þeir hafa dreifst í nokkur lið og liðin hafa bara styrst sig flest öll fyrir tímabilið Haldi ég Ef ekki að fara að segja þetta gott af Gunnar, við ætlum að hleypa þér í klippivinnu fyrir morgundaginn Takk fyrir það Við sjáumst morgun Næstan held ég að ætlum að fá var það ekki Þeri Jack sem ætlum að reyna að fá inn næstan Tæknina þess að stríða okkur Við ætlum að fá Þeri Jakobsson inn næstan held ég að örugglega en þangað til ætlum að fá eitt gamalt og gott og eins og strákunnir í svörstum fötum þá hefur Þeri Jakobsson ekkert að fela